Эфирын «Малы ке шуоно», туннэ вераськом шумпоттӥсез сярысь. Удмурт дуннемы узырмиз эшшо одӥг моноспектаклен. Нимаське со «Эриктэм Эрик». Пуктӥзы сое «Балда» театрысь актёръёс. Кык герой: Эрик Батуев но кулон. 40 минут ӵоже ӵапак сомында кыстӥське спектакль. Егитэн улонысь кошкем кылбурчи, журналист, публицист соин ваче мынэм кулонэныз керетэ но, кенеше но, туж вазь кысэм улонзэ но тодаз вае. Учкыны ӵектӥсько люкетъёссэ. Тӥни озьы ветлэ улонэн артэ кулонэ. Гуртын гужем но кемагес кыстӥське кадь. Толалтэ но шунытгес. Гуртын. Туннэ кезьыт, пӧя гинэ шунды. Шулдыр вазе лымы, ӟукыт доре. Мон бертӥсько ни палэнысь. Кынми ӵушка кин ке вандэм парсьсэ, вӧлске ческыт зыныз. Нош анае мунчо эстэ, бугыр потэ ӵыныз. Ӧвӧл вунэтоно. Вунэтӥд ке, вунэтозы тонэ но. Гуртэд сярысь но тодазы уз вае. Бырон со. Кулон. Оло нош тырмоз нимыз мыным. Зэм-зэм, тынэсьтыд юасько, Уби. Мар бакомыса учкиськод? Витёнтэм шорысь-а таӵе выросъёсы? Эн вунэты, мон Эрик. Огшаплы ке но, быгато ки улысьтыд потыны. Мед чузъяськоз удмурт арган! Липетъёс ӝутӥсько, бус пӧлы выйтӥсько, писпуос бергало, жадьыса бограло. Айда берга монэн эктонэн, тонэн кышка, эше, мон угиса тонэ, бен монэ суллялом ми ӵошен. Тодӥсько, тон нокытчы уд кошкы. Юн кырмыса возиськод монэ. Шудӥськод монэн, о. Кызьы ке валантэм шудӥськод. Татын, кулон дуннеын, мыным бырыны ӧд сёты. Нош собере огшоры улонысь ас бордад басьтӥ. Москва. Мон татын кулӥ. Москва ачиз но кулэмын кадь. Лулыз ӧвӧл солэн. Мугорыз вань, нош лулыз ӧвӧл. Тросэз улӥсьёсыз но сыӵеесь ик. Лултэмесь. Нырысетӥ минутъёсаз мынам йырвизьы гинэ ӧвӧл, мугоры но пумитъяськиз та спектакльёслы. Трос пумо малпанъёс но, мылкыдъёс но пуромизы со бӧрсьы. Соосын ӵош кылдӥзы уно юанъёс. Соосты ик сёто туннэ куноелы. Студиын Сергей Антонов, «Балда» театрын кивалтӥсь. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Спектакльды бере Эрик Батуев уйвотады ӧз вуы-а? Ӧз. Ярам, ӧз вуы. Кышкаськод вал-а? Ну, малпан вал сыӵе, кышкытгес луоз дыр шуыса, спектакль бере. Малы ке шуоно, кылбуръёсыз спектакль бере но йырын чузъяськизы, ну, инерция кадь кошкиз. Ну, али всё, переключиться кариським мукет ужъёс вылэ, азьлань вамыштом. Тӥ валтӥсь герой шудэм сяна сценарий но гожтӥды. Вот тӥни та сценарий пумысен со кема курадӟытӥз-а, кема гожтӥд-а со сценариез? Вообще кема дасяськид-а тӥни та сценарий гожтонлы, шуом, да, тодӥськоды вал-а тӥ Эрик Батуевез, тодӥськоды вал-а солэсь, мон кутӥсько, кылбуръёссэ, произведениоссэ, мукет произведениоссэ, вообще ужам ужзэ? Ужам ужзэ нокӧня уг тодӥськы вал, соин ик гожтыны дыр трос ӧз кошкы, малпаны, дасяськыны со гожтӥськон борды, соизлы кема дыр кошкиз. Милям тани али тодам вайи ке, яке июнь толэзе, яке июль толэзьысен кутскыса ужмы кутскиз, быриз тани, ну, сентябрь кутсконын дыр. А нош та сценарий гожтон со тӥ понна выль уж вал-а? Сценарий гожтон-а? Ӧвӧл. Мон школа дырысен ик выри литературно-творческий кружокъёсы но ветлӥ, педучилищеын но дышетскыкум гожъяськылӥ, «Ӟечбурын» но, «Инвожоын» но печатласькеме вань. «Инвожоын» гонорар но тыризы вал, али кадь тодӥсько. Вот. Соин ик со нырысь опыт ӧвӧл. Нош тӥни та спектакль бере асьтэлы асьтэос кыӵе дунъет сётӥськоды? Мон аслым ноку но вылӥ дунъет уг сёты, соин ик та юанэз трос мыным сётказы ни. Мынам дышетӥсьёсы, соос мыным весь шуо, мон пыӵатӥ ини со веранзэс ас бордам, астэ ачид ушъяны ке кутскиськод, ужысьтыд кошкыны кулэ, всё. Тыныд, ну, котькуд артист, кызьы со, самокритикаез туж зол должен луыны, малы ке шуоно, лябӟод тон, тонусэд быроз. Соин ик котькуд спектакль бере, котькуд кыӵе ке умой уж бере, шуом, котьку но шекъёссэ учкисько, пыр-почгес туртӥсько. Собере вань ини малпан, кызьы со шекъёсты тупатыны кулэ луоз, кызьы воштыны мае ке. Сцена вылын кык герой, тема улон но кулон. Тема секыт. Малы тӥни та тани Батуевлэн чапак та кылбуръёсыз ӝиптӥзы-а, басьтӥзы-а тӥледыз? Малы та быръемын вал? Ну, со кызьы, тани по наитию, а мар-а шуод, ӟуч кылын вераса. Лыдӟиськод, со кыӵе ке но кылбур кельше, но сюлэмад уг пыӵа. Мукетсэ кылбурез лыдӟиськод, соиз сразу том пушкы пыӵа, том вылэ выдэ. Всё, валаськод, таиз тынад кылбуред, тае кытчы ке но, ну, быгато мон сое пыртыны пьесаын. Юромо инты малпаськод солы, кытчы со мыноз сюжетъя учкыса ни. Соин, а улон но кулон туж вераме потэ вал, удмурт кыл мыным туж кельше, со игра слов шуэм. Улон, кулон, ну, весь ваче соос, кылӥсько но даже ваче, одӥг кадь но кылӥсько. А темаез секыт шуыса мон ӧй тӧд, яке уггес валаськы, малы со секыт тема мыным. Мыным секыт кадь уг поты со. Со сыӵе ик, ну, кызьы, тани, писпуос урамын будо, кызьы, шунды пиштэ, кулон вань, ну, со обыденный вроде как, ӧвӧл-а озьы. Ну, удмуртъёс кадь уд малпаське дыр шуыса малпасько, малы ке шуоно, тросэз удмуртъёс шуысалзы, что кулонэн шудыны уг яра. Ваньмыз озьы шуо. Ну, кинэ кылзӥськи. Мон соин уг шудӥськы ук. Мон кызьы со сярысь верасько просто, и всё. Малпасько, та, оло нош та малпанэным тросэз соглаш луозы, малы ке шуоно Батуев со ведь син азе тодэ ваёнъёсыз воксё мукетэн кылиз. Вот. Востэм, зӥбыт, сыӵе ненег-мынясь. Вот, ну, вот сыӵе. А татын сцена вылын со, как бы, со мукет. Воксё мукет. Пазяськись, керӟегъяськись, керетӥсь. Вот, малы сыӵеен, кызьы сыӵеен? Котьку но тунсыко ук кыӵе ке тодмо адямиез мукет палысеныз возьматыны. Тани асьтэос вераськоды, сыӵе лякыт сямо, зӥбыт вал. Мон верасько, солэн пушказ эмоциосыз вал ук, всё равно. Я, сыӵе кылбуръёс ӧй пӧрмысалзы. Ӧз пӧрмысалзы, конечно, солэн эмоциосыз люкаськыло вал, со поттэ вал сое бумага вылэ, кызьы кылдӥз сомында кылбуръёсыз. Нош мынам возьматэм потӥз, тани пазьгиськизы эмоциосыз солэн шуыса. Малы ке шуоно, ну, тазьы спектаклья мынӥм ке ини, со пал дуннеын сое номыр уг ни возьы, ну, ӟуч кылын вераса, терять нечего. Со тодэ ни, кулонлэсь но кытчы уз кошкы, кулон но весь вӧзаз улоз. Соин ик со кызьы ветлэ ас дуннеяз, эмоциоссэ возьматэ, ну, туж куректэ, вазь кошкиз шуыса. Эшъёсыз мӧзмо солэсь шуыса тодэ. Озьы кадь потэ. Нош тани тужгес но паймытӥз, спектакль азьын вераськыкумы, тӥ верады вал, тӥледлы шугъяськытэ «Мон жадем таракан» кылбур. Вот, но спектакль дыръя, вот как раз тӥни та кылбур ик, ну, шуом, мон уг тодӥськы, кызьы мукетъёссэ, но монэ со тужгес но зол паймытӥз, и, ну, шуом, сыӵе юзыр-кезьыр вал со кылбурлэсь но, и, шуом, ӟуч сямен вераса, подачаезлэсь но. Мон учкыны ӵектӥсько учкисьёсмылы та кылбурез, та люкетэз спектакльлэсь. И бӧрысь азьланьтом вераськонмес. Мон жадем таракан. Бертӥсько ни дорам. Ӝӧк улэ, ӝӧк улэ. Адӟисько вужердэ. Шӧдӥсько малпандэ. Ойдо мед, ойдо мед. Паньгатод-а монэ, сӧсыртод-а монэ, ойдо мед, ойдо мед. Я вӧзтӥм-а ортчод, я вылам-а сялӟод, ойдо мед, ойдо мед. Мон юи эмъюмдэ, со юиз кужымме. Ойдо мед, ойдо мед. Адӟисько бур пыддэ, ыштӥсько сюлэмме. Мусое. Ӧз пӧрмы. Мон та кылбурез воксё но озьы уг адӟиськы вал. Куке мон сое лыдӟылӥ, мон сое озьы уг адӟиськы вал, соин со монэ туж паймытӥз. Ярам ук, туж умой со, малы ке шуоно, куке ужаськом вал пьеса бордын ай, Ишматоваен тани вераськиськом ке вал, кызьы ке но вераськоназ вера со: ой, тани туж жадем таракан кылбурез мыным кельше, до того тумошо, ну, со нерге мар ке но вера шуэ. Шуточной кырӟан, Сергей Кирилловлэсь кылзӥськи, ну, тоже шулдыр кырӟан кадь кылӥське. А котькуд шулдыр кырӟанлэсь концепциязэ воштӥськод ке, тани тазьы но можно возьматыны. Ну, шулдыр со мыным ноку но уг поты вал, но отын шулдыр кылыз одӥг но ӧвӧл, конечно. Ну да, но тазьы но мон сое уг адӟиськы вал, соин ик туж паймытӥды тӥни та кылбурен, туж паймытӥды. Но татын вераны кулэ, дыр, тӥляд театрды сярысь но, «Балда» театр, тӥ, мон валасько, отын ньыль кузя ужаськоды, ваньды ужаськоды Мунё театрын но и та театрын но. Тӥни та «Балда» театрлэн кылдэмез, вот, малы со вообще кылдӥз? И тӥни та, тани та постановка, удмурт кылын постановка, шуом-а, мунётэк, мунёостэк постановка. Валасько, талэсь азьло, наверно, ну, шонер валасько ке, мунёосын ужаськоды вал тӥ. Ну, ещё вань ук поговорка: «Каждый солдат хочет стать генералом», шуыса. Артистъёслэн тани тросэзлэн, кинлэн луонлыкез вань, котькудӥз аслэсьтыз театрзэ, ну, сыӵе малпанэз вань, аслаз театрез мед луоз шуыса. Вот кӧня ке аръёс ӵоже мон солы дасяськи, дасяськи, собере весь уг пормы вал, в итоге киыным шонтӥ но кылдытӥ, пормоз-а, ӧз-а шуыса. Ну, тани нырысетӥ арзэ ужаськом, пока ваньмыз умой милям мынэ. А так, ну, театрын, кызьы шуод, режиссёр отын пуктэ аслэсьтыз задачаоссэ, материал со быръе. Кызьы, мон уг вераськы, со мыным уг тупа шуыса, ваньмыз тупа, но кызьы, всё равно в рамках ӟуч сямен, кӧт уг гес тыра, мар-а, вот, мае ке но аслэсьтымзэ возьматэме потэ кадь. Ну и, конечно, котькуд артистлэн, кызьы со, честолюбие ӟуч кылын вераса, всё равно со вань, но кытчы солэсь уд пыры. Соин дыр. Ну и, кызьы шуод, уксё ласянь, если учкыса, всё равно кыӵе ке поддержка мынэ со мыным но, пиосылы но. Соин со вань малпанъёсты огазе люкаса тӥни кылдытӥм «Балдамес». Малы «Балда» бон? «Балда» кык вариант, мон ваньмызлы верасько. Милям нырысь спектакльмы Пушкинлэн «Сказка о попе и работнике Балде». Соин ик в честь первого спектакля шуыса верасько. А собере мукет вариантэз но кылдэ от слов «обалдеть», «обалденный» шуыса, соин. Вот. Кыӵе вариант кельше, мед быръёзы асьсэос учкисьёс. Ну, шонер валай ке мон, тӥ азьло ужаськоды вал ӟуч репертуарен тросгес. Табере удмурт спектакльёс пыроз-а «Балда» театрлэн репертуараз? Али тани таиз арлыдо учкисьёслы, шуом, таиз спектакльмы. Табере кызьы ке но нылпиосты но бордамы кысконо вал. Туж бадӟым тау тӥледлы ми доры вуэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Тӥледлы тау ӧтемдылы. Туннэ студиын вал «Балда» театрен кивалтӥсь Сергей Антонов. Выль кунэн пумиськом арня ортчыса та дыре. Ӟеч луэ.